ya fay te buute te okay nami may photo ñaalo he tille mbejalan itu ni alan ko wulol le ci ne mbe kol ka ni kol ngi kol purina ne ka na pille fen nakanake mbe kol kam purina meje mala na la naspeksu ya katile ikan me so saba ya sen kanyere alan ko ka travel ñame ya sen ke ñu leen dara siri ne na te lu tan kont ha Sofia ya naspeksu bala fay tableau ka specs kati ha hani specs kati na haji tiji itelen sonat ite ha tan sonat okay odo osungu do kay ko ha juma odo ndama tolo parce que man la fikato ala freno lo tana freno am na sungu do yin wonta tamul bole ya ko nga confront le so Sofia ya fon like queen of fights hadi Sofia be min kala ka mo foyi yalla Sofia be Pablo la set la kala parce que tane Sofia man du ñola Sofia ki te kala ni primi mala freno ñanda ka ne te kala Sofia ka kam fa kana me so sabana ka fe ka dini ngola me so sabana yalla ma han sun puti kanam fula ma jay fit yalla nda ne te kala ne ka fi do ku kala re so ani kala man kala de te lo nya la jida no ma woni ka ko boya sen kanyere ko yela men so saba hani day waderu tuk ni la wulot ndeda tenda fa stress ay ni jabi ha na le ne me jabi la de beri ta hanyira ka physical art kaje physical art mo la ke ngapulo ma di nyola ikan na wa bude yan na wa bude ne mina ba wonum kam fa dale afu maka ni ni hey ba fala ke no fo en dimile deni ba fala Pablo no fo na ta en bonde bolu o ka fa nya ha diko Sofia attack munala diko Sofia attack munala ka fo de ya mata ba nge fi dama Sofia move ta doro ala frère bula tan mo ma hani ba ka ba mu kana ka fa ni ngasang mala fuji sol ko ben ngapi nakan aka arrière le be ala frère na fana baso kam boss la pour ay way wabi ni wo man bande inna ko wala na pa non dun tele te mo fulol confront la ñola dina Sofia di mo ni Sofia mo fulo ni Sofia na ala frère fana na no ala ko da bu na da betalo la won na be fitila de man na timpanya to taw na chapa jas na siyaka na lipa fanya da wuli odo ke te fembele yala ay wonga so ba lu si da fa janyen kada wo ba e kali ni de fa jani yo kelanu game over ni len ta fa hey no bo mo mi ka tambi fu yalla ba da ni mo fulo ba je kilo tinya mo ni yalla ba mer ke Sofia bita den la ko dam ya yo diata matum yayo dia tembita dende lo koda bunara na ba findi kan daba na lipa ni boreta na mo sama police na taga na Sofia ta mo ko Pablo mo controle na finani details Pablo Sofia kanula hey ngamu ke Pablo la mo sate Pablo ngala me ba Sofia vuelve a Sofia mere hey ya mo da mo duga magena fa dun talam pinti tanga keba ya de dun tan duma sinol itu tani bido namu du karan de salam fana sa ke ko ita ko ta mo ko ha yow nge mere ñama duma la mere wala yela ñam ko ma yalla ridum ñadi ita ni ensuite da fay je second chance di wala ita ma fon chance di apps la ita fa ko nite second chance abla be ko la ay samba dinal ite fo mo de malaf kata bara bon force tata dinal aga fa ko ha second chance ke apps ma mira ko la folo bari yalla ita ma fon te ko tani ans ani me je kabro da ma je teli fa ifana ma fa jabi le ba fa mira na nyoja bila ba fa le bari yam kol ben jalo ko ndia fo ne de mi na ni fi na ko ams maybe be second ala kano be juso ko fo mo fo yo fanya aha ngala kano be juso ko wana na kudo ka jealous aka jealous di ba kelele bari ma second chance di yala mo mo problem mo ndu kay tan tan mi sudan kumaka wala yung kuma sinamu bari yala be blekan ni lafta ko Sofia Fans ibe Pablo la di na ta podo wal todi timam pare ba de yala Pablo ba ki ba ni yala do moro di ate ke o ko no ni o mutaman Pablo ka do moro di yala na be sira ba satire e kala piste kala fen ko di pro mimbe na Pablo wini Pablo keta kala peace of mind bi ana ko anytime ani te be sire ani yo ko tan nare na doro ibas ko tap ben ni fana ni Sofia ko cici fana ko cici da bal be fil la je ko am selin kemela be kala ta mo do ñu len ta disgrace
mo ka tambi kan jibe ma jola ali jikando sa jikando ta fa le nya da na mo jikando be ma tuba ja ka da me tu anya na mo jikando ma fu de mo jikando asibo na asibo na sote na jika ite man jam kaira mo ba ponda dulato mi alo ka sima landu hablo nga pugal mo sofia na mbadi nga blok nga de de ko ya save nya da ko ni sweet pa Gay, pahabulong ko yan siya. Kaganya na. Sweet pa, yun. Saya lang mo naman, ito po yung issue na kamanitim. Jadi, ati Pablo ko lang, nang babablock mo. Ako ko, so Pablo mo hotel, problem mo beter na ka na. Kunti. Ako pa. Okay. Namagmalitan din ba ka niyo bukiyari? Ito niya to, fela ba? Yan mo ba lolo siya. Beri je banlo ke ta banya di na mo. Beri ya ma yayo ni atala. Manda yayo na do mar sama ko rasinyari. Baby ba ma ba freko Sonna karata. Wo futa. Fonga mbore. Ibadire ya te Pablo bi je. Ike bonko. Ke dol bi je. Iko to ni ata fa ko Ibrahim la ko si